Wid i ɣ-d-ittwalin, azul wanṣuf yes-wen. Aṭas seg yilmeẓyen i ixeddmen deg uḥric-agi n ssinima, imi ssinima d yiwen n ṣṣenf i ixeddmen aṭas seg yilmeẓyen ussan-agi, maca yal yiwen amek i t-ixeddem, wa ixeddem-it axaṭer iḥemmel-it, wa ixeddem-it axaṭer yeɣra-t, wa ixeddem-it yebɣa ad t-yissin. Yella yiwen n yilemẓi, mačči n wass-a, imi yebda-d abrid-ines, yexdem déjà sin isura imecṭaḥ mi isemma Ṣṣwab iɛewjen akked Le Planton, tikkelt-agi yexdem-d yiwen usaru, un long métrage mi isemma Awḥid. D yiwen n yilemẓi i yettidiren di tmurt n Lalman, i iḥemmlen aṭas aḥric-agi n ssinima, u ixeddem aṭas deg uḥric-agi n ssinima. Isem-is Ǧamal Gennif. Ǧamal Gennif, azul fell-ak. Kamal, azul fell-ak, azul i wid i ɣ-d-ittwalin, bien sûr. Tanemmirt ɣef tinnubga-nwen, d leɛraḍa-nwen, ṣaḥit. Aba, tanemmirt i wakk ma telliḍ gar-aneɣ. Alors, Ǧamal, xaṭer tikwal yella yiwen ixeddem lḥaǧa xaṭer iḥemmel-itt, yiwen ixeddem-itt wakken ad yeḥfiḍ. Keččini anda telliḍ? Amek akken, d asteqsi mačči yeshel dɣa. Nekkini, mačči xeddmeɣ-tt kan akkagi, axaṭer d lḥaǧa, ɣriɣ cwiṭaḥ akk fell-as akya. Et puis, bdiɣ-tt ddeqs-ayagi quand même, ahat 2000 neɣ uqbel akk di la photo. Alors, teddukel gar leḥmala yakk d lebɣi. Alors, ma tesdukleḍ leḥmala d lebɣi, tettak-d quand même, tettak-d l'envie, ma tebɣiḍ, ar wakken ad txedmeḍ lḥaǧa-nni. Alors, txedmeḍ asaru, tsemmaḍ-as Awḥid, tella deg-s tilawt, tella la réalité, tella tejmilt, tella tmuɣli, yella usenqed, d iswi-inek usaru-agi d acu-t? À vrai dire, amek ara ak-d-iniɣ akkenni, ɣef Awḥid, Awḥid yettusemma d yiwet l'expérience i bɣiɣ ad tili d amedya, d amedya iman-iw, mačči ssinima, axaṭer ssinima aṭas n yemdanen i yezwaren, aṭas imeqqranen i nesɛa di ssinima. Meɛna nekkini c'est une vision-inu, d timanit-iw i tt-id-yennan i wakken ad d-fkeɣ ṛṛay-iw ɣef kra iseggasen i d-ɛaceɣ, ur d-ḥekkuɣ ara ɣef wayen ur ssineɣ ara ula amek. Alors, Awḥid, bɣiɣ ad yili, c'est un exemple de la société algérienne merra, particulièrement kabyle, axaṭer llant kra les valeurs i bɣiɣ ad t-id-waliɣ s l'œil-inu. Llant kra i yeḍran, kra n leḥwayeǧ i yeḍran akken i bɣiɣ daɣen ad d-fkeɣ ṛṛay-iw fell-asent. Ɣef waya, Awḥid yejmel-itent-id akk, deg-s la fiction, deg-s ayen yellan. Tilawt. Alors, tebdiḍ s tedyanin, des inondations, asmi i xubben waman aṭas di tmurt n Lezzayer. Acuɣer s tin i tebdiḍ taqsiṭ-ik? Bac ad d-tesmektiḍ ayen yeḍran, neɣ c'est un déclic? Xaṭi, axaṭer, ma tebɣiḍ, asaru-nni bdiɣ-t s tira uqbel, ahat, uqbel cwiṭ, s teqsiṭ-nni, meɛna mi uriɣ amursu di lḥaǧa, umbeɛd ufiɣ i wakken ad tent-sdukleɣ, ilaq ad tili ssebba tameqqrant, et puis d lḥaǧa i yi-ḥuzan mliḥ akken i tḥuza akk Izzayriyen, i tḥuza Leqbayel daɣen s waṭas, tadyant i iruḥen 8000 n yimdanen, bla wid ur d-nban ara ar ass-a. Ufiɣ-d belli d akken uklalen tajmilt, u d ssebba daɣen i wakken ad uɣaleɣ ɣer deffir, ad d-ḥkuɣ amek akka tamurt n Leqbayel, leḥwayeǧ-nni i bɣiɣ ad tt-sneqdeɣ s tmuɣli-inu, bɣiɣ dɣa sdukleɣ-tent-id ar yiwen n le moule i wakken ad sent-fkeɣ tikkelt-agi awal s uweḥḥid, voilà, i wakken ad neṭqent temsal-nni, ad neṭqent, i wakken ad ɣ-d-inint anda nella, sani nteddu, amek i nebɣa ad ilint temsal, ɣas ma yella yal yiwen ad nemxalaf di tuktiwin, meɛna, icebbeɛ Rebbi ayen i nebɣa d yiwen, ɣas ma yella iberdan mxalafen. Voilà. Temsal-d ɣef yiwet n temsalt tella zik, ur ẓriɣ ma d akken teqqim-d ar tura, aɛeggen. Xaṭer taqcict tettwaɛeggen belli di temẓi-s, asmi ara timɣur ad tt-yaɣ flan neɣ ad tt-yaɣ wihina. Ur ẓriɣ ara keččini, d tamuɣli tebɣiḍ ad tesneqdeḍ amek tella tmetti zik, neɣ ad d-tefkeḍ udem i tsuta n tura, neɣ llant ar tura mazal tedyanin am tigi? Ur ẓriɣ ara ahat llant, meɛna d nekkini di l'angle-nni neɣ di tama-nni i bɣiɣ ad tt-waliɣ nekkini, walaɣ-tt-id, bɣiɣ ad tt-id-waliɣ s wudem lɛebd meqqren. Xaṭer nekkini, c'est un réalisateur, ur bɣiɣ ara ad iliɣ d nekk ara d-yefken ṛṛay-iw. Bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ lexbar i win akken ad t-iwalin, umbeɛd ad d-ifk ṛṛay-is. Ɣas ma yella nekkini fkiɣ-as udem lɛali, axaṭer cuddeɣ-tt. C'est vrai, taggara-agi ur ẓriɣ ara ma tella neɣ ala, meɛna quand même deg yiwen n lweqt akken i nḥuss tella u telha. Axaṭer ma d-ḥekkun, ma teqqimeḍ d lɛebd ameqqran di tmurt n Leqbayel, d ayen i ḥemmleɣ aṭas d'ailleurs, mi ara k-d-yini nexdem-itt s nniya, iba axaṭer tawacult-nneɣ d twacult-inek dduklent si zik, ttafen-d ssebba i wakken ad tdum tdukli-nni, ad ten-cudden sin imecṭaḥ ar ɣur-sen. Dɣa deg usaru i d-ḥkiɣ nekkini, dɣa fkiɣ-tt-id d ssebba belli sɛan lḥeqq at zik, umbeɛd llan wiyaḍ ay d-yasen ay d-inin: "A Ǧamal, iɛedda-t lḥal akk ccɣel-agi, mačči d ayen", meɛna nekkini walaɣ-tt s wudem lɛali, axaṭer c'est une valeur, c'est une valeur di tmurt n Leqbayel i yeqqimen, mazal-itt zeddiget, mazal-itt teṣfa, mazal-itt deg umkan-is, en quelque sorte. Amek, xaṭer, amek i tesserseḍ c'est une valeur, xaṭer tella d lɛada, u mačči tettili dans des cas, xaṭer mačči yal tikkelt yettili-d uɛeggen. Xaṭer aɛeggen mačči d lḥaǧa ad d-tiniḍ belli mkul axxam yesɛa aɛeggen. Fehmeḍ? Tettili aɛeggen-agi-nni dans des cas précis, llant ssebbat i deg yettili uɛeggen. Donc, tzemreḍ ad s-tsemmiḍ c'est une valeur. Alors, tesɛiḍ lḥeqq di ttnaṣfa n usteqsi-inek, ayɣer? Axaṭer ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ merra ixxamen xeddmen-tt, ala, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ di kra n ssebbat, ulac kra n ssebbat i d-yeqqaren i wakken-nni ad yili uɛeggen. Ur tesɛiḍ ara ad tezmireḍ ad d-ddmeḍ ssebba, ad d-tiniḍ ssebba-agi tessawal i wakken ad yili uɛeggen, xaṭi. Aɛeggen amek i d-yettas, amek i ɣ-d-ḥekkun. En tout cas, ḥekkun-d d akken tbeddu, tella leḥmala neɣ tella di twacult-in akked twacult-agi kra n leɛwayed tiqdimin n lemḥibba, lemqadra u kullec. Alors, i wakken ad zdin u ad kemmlen tikli-nni-nsen, ttafen-d ttkemmilen-tt s zzwaǧ-agi. Tikwal nniḍen, ttafen-d akken, bon, taqcict ahat telha mliḥ, neɣ ur ẓriɣ ara zik-nni ma yella lwart, aṭas n temsal i d-ikeččmen, dɣa tettawi-d ssebbat-agi, tettawi-d ssebbat i wakken ad sduklen tiwaculin-agi. D ayagi fi k-nniɣ, ssebbat mxallafent. Ulac kra n ssebba, mačči, Rebbi baɛed, mačči am lehlak, ad s-tiniḍ iqerḥ-iyi wagi, xaṭer ččiɣ wagi, xaṭi. Leɛwayed-agi ttasent-d kan akka, yezmer ad d-yekker yiwen ad yaweḍ, teɛǧeb-as teqcict-inna, d lweqt-nni-nsen, ad s-yini yerbeḥ, ayɣer ala, rbeḥ a tafat, ad s-ttawiɣ i mmi, ad s-ǧǧeɣ i mmi, axaṭer tawacult-inna ḥemmleɣ-tt, et cetera. Voilà. Mais tenniḍ akken d lḥaǧa yelhan, alors que d lḥaǧa anida wid teɛna temsalt ur sen-d-iṣaḥ ara wawal. Ur d-nniɣ ara yelha, nniɣ-d tikwal yelha. Ayɣer tikwal yelha? Axaṭer nekkini di teḥkayt i d-ḥkiɣ nekkini, taggara telha. Axaṭer lukan mačči akkenni, ahat aqcic-nni ur t-nettaf ara. Di teḥkayt-nni d-ḥkiɣ, ɣas ma yella tuɣal mbeɛd c'est une fiction ack-itt, axaṭer ɛeggneɣ-ten asmi llan d imecṭaḥ deg usaru-nni-inu, rniɣ cwiṭ, mbeɛd ferqeɣ-ten, yiwen tuker-it tmeṭṭut-nni, yiwen yeqqim, yiwen tamɣart-nni teqqim mebla amecṭuḥ-nni, s tayri i s-imlalen 15 n sna mbeɛd, i s-id aqcic-nni obligé ad iruḥ ad tt-ixeṭṭeb, syenna i d-yuɣal. Alors nekkini bɣiɣ kan ad d-fkeɣ belli tikwal leɛwayed-nni-nneɣ ssufuɣent-aɣ ɣer wayen yelhan. Xaṭer ma yili yiwen iɛac di tmurt n Leqbayel, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n temsal i ḥemmleɣ aṭas ad uɣaleɣ ɣur-sent. Ayɣer? Ḥemmleɣ ad uɣaleɣ ɣur-sent axaṭer di nniya i d-lulent. Lulent-d di nniya, ulac leḥsab deg-sent, ulac, meɛna qqiment ar ass-a. Lḥaǧa yelhan, c'est super, c'est vraiment lḥaǧa yessefraḥen, axaṭer tlul-d kan akka d tafessast, u tout de suite tufa-yas-d amkan, tufa-yas-d tifrat, tufa-yas-d, vraiment c'est un plaisir, c'est pour ça que j'ai... Alors, parce que xaṭer ilaq ad nẓer belli tagi c'est de la fiction, d taqsiṭ, nezmer ad tt-nerr d tamsalt tunṣibt, belli kiki temsal, akka, voilà. Donc d asaru, anida tettmeslay-d ɣef temsalt-agi-nni uɛeggen, daɣen aṭas les tableaux, ar deqqal ad d-nwawi awal amek snat tmuɣliwin, tametti tagujilt akked twacult i yesɛan, deux catégories de la société. Ahat uqbel ad nkemmel awal, ad nesɛeddi akka agzul d amecṭuḥ deg usaru Awḥid n Ǧamal Gennif. Kecmet. Ad kent aya. Ɛeslama-nkent. Kulci mebruk. Mreḥba yes-kent. Imdanen-nni d nniya, ttqadaren, steṛḥiben s uberrani. U Nna Ɛelǧiya, rqiq lḥala-s, anda ara ɣ-terfed, anda ara ɣ-tessers. Tettɣaḍ meskint. D acu? Di lweqt-agi, di lweqt-nni n zik-nni, mačči kif kif. Wissen ma ad qeblen annect-agi wigi? Teqqel ar lmektub a mmi. Bonjour à tous et bienvenue dans cette édition de la mi-journée. L'Algérie, et plus particulièrement Alger, a vécu hier des inondations d'une violence inégalée. Près de 300 personnes, selon un bilan toujours provisoire, sont mortes dans la capitale. Yexla uxxam-iw deg yiwwas. Ɛemmi ur nesɛi ɛemmi. A Zahya! A Zahya! Anwa awi-d lkas n waman? Tesɛiḍ lḥeqq a Ḥellu. Ɣur-m kan ad tettuḍ lekwaɣeḍ. D wid i d ṣṣeḥ. Akka d-yekcem adabu. Mreḥba yes-m, la spécialité Siwzil di leɛmer. Oh, kalaɣ taẓift di leɛmer. La spécialité lɛali. Neɣ a Weɛli xzer cciṭan. Ay leɛmer ur k-walaɣ di liḥala am tagi. Awah a Nna Ɛelǧiya, ddunit-agi i d-neggra, simal ad tessusumeḍ ad s-qqaren medden d aɛeggun. Ayɣer a baba, acu xedmeɣ? Ruḥ ad truḥeḍ, ad teg awal. Dduɛa yes-wen. Kunwi lxir. Labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. La, nwala-d la bande-annonce usaru Awḥid. Alors, Ǧamal, taqsiṭ tjebbed akken s-nniɣ n zzman. Alors, bac kan wid ɣ-d-yettwalin akken lawan ahat wid i yesɛan arezg twalin, taqsiṭ anida déjà di tazwara, c'est que tella twacult yerna ɣur-s teqcict, yerna ɣur-s weqcic, umbeɛd aqcic-nni, taqsiṭ-is ad timɣur, c'est que ad s-tekkes yiwet tmeṭṭut. Oui. Voilà, sfehmeɣ-t kan, ruḥ kan s leɛqel bac ad nefhem. Ah oui, taqsiṭ-is d tamacahut, finalement. Amacahu. Amacahu, oui. Alors, bon, ma nmuqel tira d le scénario, leqwanen universels ma tebɣiḍ, i wakken ad tili, ad yili un drame, ilaq ad tebduḍ s lferḥ. Bon, c'est pas une règle générale, xaṭi, meɛna quand même, c'est les bases, ma tebɣiḍ, l'écriture cinématographique. Ɣef waya, nufa-d d akken i wakken ad yili le drame-nni, nezwar s tlalit n tmecṭuḥt-nni. U mi d-tlul tmecṭuḥt-nni, tiwaculin-nni, ma tebɣiḍ tawacult n weqcic-agi dɣa ara tt-ɛegglen akka d asawen, llan déjà ssarmen uqbel-nsen, ssarmen i wakken ad sɛun akka lḥaǧat-nni cerken. S lewqat tamɣart-ina, c'est l'occasion, ma tebɣiḍ, d ssebba, d tagnit i wakken ad d-ddem lḥaǧa-nni tebɣan aṭas iseggasen ayagi, tusa-d tegnit-is i wakken ad sduklen tiwaculin-nsen. Ɛeddan iseggasen, bon, tɛeggan et tout ça, imawlan n weqcic-nni ruḥen di leḥmali-nni n Bab Lwad. Akken i ruḥen di leḥmali-nni n Bab Lwad, aqcic-nni yugar-d ar temɣart-ina. Tamɣart, ulac ṣṣeḥḥa, ulac, ma tebɣiḍ, les moyens i wakken ad tidir, yuɣal yejmeɛ-itt uḍeggal-nni, anda baba-s n teqcict-nni tt-ijemɛen. Nettat bac ad tesker aqcic-nni, ur tesɛi ara. Alors, tusa-d yiwet n tmeṭṭut si ttilin di temdint kan akka i tt-id-yewwi lmux-iw, tusa-d di temdint, d taqbaylit, bɣiɣ ad d-sekneɣ udem nniḍen n tmeṭṭut taqbaylit, d akken tameṭṭut n Leqbayel tezmer ad teffeɣ, tezmer ad temsewwaq, tezmer ad texdem les affaires, c'est le cas, bon, c'est la méchante, ma tebɣiḍ, ḥelluma-nni, tusa-d deg imi tesla ma tesɛa, yella uqcic i tezmer ad t-récupérer, nettat tesɛa idrimen, tesɛa les moyens, ma tesɛa ara n dderya, d lḥaǧa yezgan, tenna-yas ayɣer ala, ass-agi tura ad d-rreɣ, ma tebɣiḍ, ayen akken akk i s-xedmen tmurt n Leqbayel, tenna-yas tura ad ruḥeɣ ad d-awiɣ amecṭuḥ-agi. I wakken ad t-id-tawi, truḥ trafiki-d lekwaɣeḍ, txelleṣ, texdem akk ayen ilaqen, tɛemmel tamɣart-nni, tenna-yas ad t-awiɣ, ad t-sseɣreɣ, ad t-id-ssekreɣ, comme tamɣart-nni rrbeḥ a tafat ur tezmir ara, tenna-yas ayɣer ala, ad s-t-fkeɣ, ad yi-tɛiwen deg winna. Taggara tameṭṭut-nni tɛawed-as isem, tbeddel-as lekwaɣeḍ, deg wass-nni ur d-iban ara umecṭuḥ-nni. I sakin, ɛeddan iseggasen, tamɣart-nni di lḥif d lqella, ṣṣeḥḥa tneqqes, aḍeggal-nni tt-ijemɛen. Tamecṭuḥt-nni tuɣal tṛebba tasa ɣef tmecṭuḥt-nni, comme aqcic-nni iruḥ-as, terra leḥmala-ines merra ɣef tmecṭuḥt-nni, ɣef teqcict-nni, ur tt-tettfaraq ara. Taqcict-nni weḥd-s kan, tettuṛebba-d s ccuq, s nnefxa, meɛna s leɛwayed, tettuṛebba-d diɣen s leɛwayed n Leqbayel. Tewweḍ ɣer l'université, d tamezwarut, teḥṛec mliḥ, et tout. Dɣa dinna ara mlilen netta d uqcic-agi, ur ẓrin ara ad mlilen, ad myeḥmalen, ur d-wwin ara s lexbar belli llan yagi mɛegganen, ttwaɛegnen, voilà. Et puis lḥala di lwa, la police ad texdem ccɣel-is, ad nadin ɣef uqcic-agi anda iruḥ. Syin akkin, Waɛli diɣen, baba-s n teqcict-nni, ad iḥeṛṛem taqcict-nni parce que bɣiɣ ad d-sekneɣ l'image de la famille kabyle belli ur yettkellix ara. Ɣur-s yenna-yas, tayi taqcict-agi tettwaɛeggen akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad terǧu lmektub-is. Ad ilḥu lweqt, ayemma aqcic-nni ara d-yasen s axxam i wakken ad d-ixṭeb tamecṭuḥt-nni. Dinna dɣa, ma tebɣiḍ ara d-iban, ad t-neǧǧ i wid ara t-iwalin. Voilà. Ad d-iban belli, voilà. Akka. Taqsiṭ n tayri, deg tlul-d tayri gar-asen, xas akken ur ẓran ara belli ttwaɛeggnen. Lmektub-nsen ahat yezwar akka uqbel. Voilà, tayri, tura ukud muqel xaṭer taqsiṭ quand même, acḥal teqqimeḍ di le tournage, parce que ma txedmeḍ asaru, d'abord ilaq ad txedmeḍ les repérages des lieux, ilaq ad txedmeḍ aṭas n temsal, est-ce que keččini tettidireḍ di Lalman, amek i truḥeḍ ar tmurt, amek i tqeɛdeḍ akk iman-ik bac akken ad txedmeḍ akk annect-a? Alors, nekkini mi t-bdiɣ ttaruɣ-t, usaru-agi, ma tebɣiḍ, di tmurt i lliɣ, mazal ur t-fukeɣ ara, mazal ur d-rfideɣ ara akk merra. Déjà l'image usaru tella akka di lmux-iw, tewjed akka, les images axes, ma tebɣiḍ, leḥwayeǧ akka, la base wejdent. S lweqt mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, fukeɣ-t akken ilaq, ncawer akk imdanen, xaṭer mačči d lḥaǧa xedmeɣ weḥd-i daɣen, ɣas ma yella xedmeɣ la réalisation, xedmeɣ l'écriture, ketbeɣ asaru et tout ça. Meɛna tout ce qui est technique, j'ai partagé aṭas n yimdanen i d-ifkan afud, i iḥercen. Bon, nruḥ ar wid akk iḥercen i wakken kul yiwen deg wacu i iḥerc i wakken ad aɣ-d-ɛawnen cwiṭ, ad d-fken ṛṛay-nsen et tout ça. Safi, le tournage mi d-uɣaleɣ sagi, uɣaleɣ ɣer tmurt. Ṭṭfeɣ-d, yeɛni, ufiɣ-d yesɛed-iyi lweqt, xedmeɣ les repérages-inu s leɛqel, et puis xedmeɣ les castings, les castings, aṭas i nɛeṭṭel ɣef les castings, nexdem Tizi Uzzu merrayen, nexdem Micli, nexdem Iferḥunen, nezzi akkenni, aṭas i nnuda i wakken ad d-neddem, yeɛni, les acteurs i ilaqen, voilà. Et puis, bla ma nettu, Ḥusin Reǧǧala d yiwen gar imezwura diɣen, Ḥusin iḥerc mliḥ comme directeur photo, Maǧid Nayet, netta i ixemmen le plateau, les acteurs d wid ara twalim diɣen, am Lǧazira tefka-d ayen mi tezmer, Ḥelluma, ur tettwassen ara mliḥ, meɛna icebbi Rebbi akka ar zdat ad tḥerc, axaṭer tḥemmel ayen akken i txeddem. Yeṭṭef-aɣ aṭas n lweqt, d tidet, ahat yeṭṭef-aɣ azal, qrib aseggas d nnefs, ad d-nini aseggas d nnefs. Tikwal ma teṭṭfeḍ asaru, teṭṭfeḍ imyura, xas ulamma ur ɣran ara, mais sɛan ul. Tikwal ma d-tafeḍ yiwen yesɛa ul i wakken ad yurar, axir ad s-tefkeḍ lxiḍ usaru ad t-id-yurar, wala ad s-tefkeḍ le texte ad t-yeḥfiḍ. D wagi akk i d aɣbel di ssinima, d tidet a Kamal. Meɛna nekkini tikti-agi tis snat ur tt-qbileɣ ara akk, merra kkseɣ-tt akk, axaṭer ufiɣ-d belli le scénario, win ara iketben le scénario ilaq ad yili d yiwen iɛacen taḥkayt-nni, neɣ netta i tt-iwalan di lmuhas, axaṭer yuɛer ad k-d-fkeɣ taḥkayt, taḥkayt ad k-tt-id-fkeɣ, ad tt-id-turareḍ. Zemreɣ ad k-d-fkeɣ un petit rôle, un petit passage, mais pas un scénario complet, parce que mi ara yella tettaruḍ akken déjà les scènes, icebbi Rebbi llant di lmux-ik. Ɣef waya, nekkini qqareɣ daymen, mi ara s-fkeɣ i yiwen un scénario, qqareɣ-as, ma yella wamek, err-iyi-t-id akken i k-t-in-fkiɣ. Ma yella wamek, au maximum, err-iyi-t-id à 99%, 99%, err-iyi-t-id akken i k-t-in-fkiɣ. Ayɣer? Parce que l'émotion-inu ttafeɣ-tt daxel s wawalen-inu. S les gestes-nni i d-nniɣ. Ma nniɣ-ak-d belli di le scénario-nni ad d-tiniḍ ɛelxir fell-awen, ad tḥebseḍ 2 secondes, ad tkemmleḍ. Pour moi, mi keččini ma s la manière-inek, peut-être ur tettawḍeḍ ara ar wayen akken i bɣiɣ, c'est pour ça qqareɣ daymen di le scénario. Ɣef annect-agi d ak-d-kkseɣ awal s lɛezz, axaṭer wagi mačči d ugur, yettili gar wuguren. Xaṭer tikwal mi ara d-tafeḍ yiwen yelmed, yessen d amek i tturaren les rôles, belli c'est un comédien, yezmer ad yurar. Ad s-tefkeḍ le scénario, ad s-ixdem d'abord la lecture italienne, ad t-iɣer quand même s leɛqel, umbeɛd il commence à le jouer, ad t-yetturar, umbeɛd asmi ara t-yurar, ad yekcem s daxel tqessiḍt-nni, xaṭer d'abord ad yessen, ad yekcem d'abord dans la philosophie de l'histoire, ad yekcem tfelsafit n tqessiḍt, ad iɣer, iẓer anda ara tetteddu, donc ayen ad yurar akken netta yeẓra s anida ad t-yaweḍ, imi ara s-tefkeḍ le rôle-nnes d ayen iḥfeḍ-it, yeɣra-t, yeẓra-t, umbeɛd ad d-yas ad t-yurar. Ma d-tafeḍ yiwen mazal ur yexdim ara le cinéma. Donc, ur yesɛi ara l'expression corporelle, l'expression du visage, mais iḥemmel annect-nni. Donc, imi ara s-tefkeḍ le rôle-nni ad t-yeḥfiḍ, tikwal ad d-tafeḍ belli il n'est pas en train de jouer, ur yetturar ara, mais yeqqar-d le texte. Voilà. Mais tikwal yiwen ad s-tefkeḍ lxiḍ, ad s-tɛemreḍ lmux-is, la philosophie de l'histoire, ad s-tefkeḍ lxiḍ n tqessiḍt, yezmer ad ak-d-yefk un texte s wul-is qui correspond ar wayen tebɣiḍ. Ɣef wannect-agi yettili-d wugur. D tidet, axaṭer mi ayen akka d-tenniḍ s wazal-is, ayɣer? Axaṭer di yal ssinima, mačči ḥaca di ssinima taqbaylit, di yal ssinima n ddunit tebda am akka d-tenniḍ, axaṭer lakulat ulac, axaṭer niveau intellectuel n yimdanen, widak-nni iḥemmlen ssinima, ahat ur yewwiḍ ara i wakken ad iɣer, mi ara s-d-txedmeḍ, mi ara s-tefkeḍ i le directeur artistique, justement, ad s-fkeɣ le scénario-inu, ad s-nexdem une lecture italienne, ahat tlata neɣ rebɛa i izemren ad tebɛen ayen akken i d-iqqar. D tidet, meɛna mačči d ugur. Ayɣer mačči d ugur? Axaṭer ssinimat n ddunit merra syagi bdant. Bdant akkagi, axaṭer ilaq ad s-tenneḍ i yal yiwen s leɛqel, mebla ma tefkiḍ-as, axaṭer ma s-ɛelliɣ le texte, yezmer ur yi-d-yettarra même pas f le texte-nni, yezmer ad yi-d-yawi lfilm wayeḍ. Meɛna mačči akken. Ɣef waya nekkini tura, amek i ttxemmimeɣ, d ṛṛay-iw wagi, ad iqqim d ṛṛay-iw weḥd-i, amer ttafeɣ ad neqqim di l'exigence-agi. Ad k-n-fkeɣ le texte, ɛreḍ ad yi-t-id-terreḍ. Xas aseggas-agi ad yeɛreḍ, xas ad ilint les défaillances, xas ad ixṣer, mais mertayen telt merrat ad uɣalen ad nnamen. Ad uɣalen ad nnamen les bases. Xaṭer ma s-iniɣ i yiwen ad k-fkeɣ un rôle, yeẓra les bases. Au moins, ɣas ad neḥbes le tournage ass-a, ad icfu belli tamart-nni-ines ilaq ad tt-iseṭṭel s le premier, azekka ur sɛuɣ ara le faux raccord. Wagi d lemtel kan akka. Ilaq ad nnamen lɣaci, mi ara les bases-agi ilaq ad tent-yissin. Le reste ad d-yas weḥd-s s leɛqel. Les bases d'un acteur d tigi. Ad cfuɣ belli tamart-iw seṭṭleɣ-tt s le premier, ɣas ad neqqim cehrayen, 3 cchur, ad d-uɣaleɣ ad tt-id-seṭṭleɣ en premier, iban ur sɛiɣ ara faux raccord, ur sɛiɣ ara ayen nniḍen. Ad k-d-fkeɣ le texte, ad k-t-id-aruɣ swa s teqbaylit, ayɣer ad k-t-id-aruɣ s teqbaylit? Balak s trumit, ad k-t-id-aruɣ s trumit i wakken ad k-yishil ma tettmaîtriseḍ, axaṭer wagi d aɣbel daɣen, les acteurs akk iǧehden mliḥ i nebɣa, yeɛni ma nxemmem asaru lɛali, ad tafeḍ yettɛici di temdint. C'est pas un inconvénient, c'est pas un défaut, c'est pas xaṭer widak peut-être sɛan tawwurt i wakken ad iruḥ ar lakul dinna di Alger, neɣ mi taqbaylit-ines ad tafeḍ terreẓ cwiṭ, neɣ ur tqeɛɛed ara. Mi tikwal daɣen atik nettaf-d aṭas n yilmeẓyen i yetturaren akken iwata lḥal, xas ur kcimen ara ar uɣerbaz. D tidet. Sɛan un don d leɛǧeb. D tidet, atan fkiɣ-ak-d dɣa lemtel am akka d-nniɣ, attan Ḥelluma tagi d-ileɛben la méchante di lfilm, eh ben, elle a réussi son rôle. Mačči d lɛebd ur texdim ara aṭas n ssinima, tusa-d kan akka, tusa-d, mais meɛna, le rôle-nni-ines amek i telɛeb, amek i s-tefka ṛṛuḥ, voilà, c'est une exception. C'est une exception, d acu ilaq ara nesdukel gar l'improvisation yakk d winna. Voilà, l'improvisation, c'est autre chose. As-fkeɣ lḥaǧa, as-iniɣ ɣur-k tettwaxdam akkagi, ɣur-k ḍebber aqerruy-ik, mais mi ara as-fkeɣ un texte, c'est autre chose. Alors, yella ad d-yas yiwen ur yessin ara, comme ur d-yettimprovisi ara. Improviser, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xaṭer ma yella as-kkseɣ le rôle i scénariste, tuɣal ar din daɣen. Alors, keččini di tira, mi gar, xaṭer tikwal, mi ara taruḍ le scénario, ad txedmeḍ le découpage, ad tqeɛɛdeḍ akken iwata lḥal, lameɛna dayma tawḍeḍ ad txedmeḍ, xaṭer ma txedmeḍ kečči d le scénario, kečči d le réalisateur, est-ce que yusa-d lḥal yeshel, xaṭer kečč i yettleqqimen kullec, neɣ tikwal teqqareḍ-as akken i tebɣiḍ i ilaq ad d-yeffeɣ? Alors, tikwal a Kamal, icebbeḥ Rebbi, c'est une chance ma yili yiwen yezmer ad t-yaru, ad t-réaliser. Nekk qqareɣ toujours, ma yezmer yiwen, yella wamek ad t-yaru, ad t-réaliser akken ilaq, axaṭer tira-nni-inek, les images-nni ma tent-tettaruḍ, ḥaca kečč i tent-iẓran amek llant. Axaṭer ma ddmeɣ ad ketbeɣ, ad s-iniɣ tɛedda-d di tala, déjà walaɣ à peu près tala-nni di lmux-iw amek i tga, walaɣ wi d-temmuger, l'image-nni elle est là, c'est juste à transmettre. Mais mi ara s-fkeɣ i le réalisateur, ad s-fkeɣ un scénario, ad s-t-fkeɣ même bien découpé, même bien ficelé et tout ça, il arrive pas, xaṭer yesɛa le goût-ines, yesɛa la touche-ines. Ad s-iniɣ tɛedda-d di tala, yezmer ad d-imaginer yiwet tala deg winna di Bab Lwad, yezmer ad tt-id-imaginer di Lɛefrun neɣ anda. Par contre, nekkini s la touche-nni-inu, tala-nni-inu, ẓriɣ-tt d tala taqbaylit, tesɛa leṣwar s lḥerma-ines, et tout ça. Voilà. Taqsiṭ, il faut ma d-repérer les lieux, parce que ce qu'on appelle l'histoire, anda tḍerru. Ur tezmireḍ ad teḥkuḍ ɣef tedyant tḍerru di tmurt n Leqbayel, ad txedmeḍ tala di ṣṣeḥra. Ɣef wayagi i k-d-nniɣ d akkenni, awufan, ma yella yiwen, axaṭer mačči d la réalisation, xaṭer ma d-iniɣ d la réalisation, mačči kan ad kkreɣ akin ad ruḥeɣ ad as-iniɣ i win xmi dak la réalisation, tesɛa les bases daɣen, tesɛa ciṭuḥ n leqraya, ɣas ma yella ur nesbeɛd ara, aql-aɣ ad neḥfeḍ kan akked gar wiyaḍ, meɛna llant leḥwayeǧ quand même amdan, ma akin ad réaliser lḥaǧa, awufan, ad s-yizmir déjà wawal-agi la réalisation, ad s-yizmir, parce que un long métrage yesɛa amek i ilaq ad yettwaxdem, un court métrage yesɛa un 13, un 26, un 52, yal lḥaǧa tesɛa lqwayen-is. Au moins, si tura, ɣas ma yella d ijdiden ar sinima, ad nennam, ad nettrespekti déjà les bases. Umbeɛd, si ar zdat, maɛlic, ad nesnerni cwiṭ cwiṭ. Acuɣer ala? Mazal ad nkemmel, ad nwali tanatik yiwen ugzul nniḍen, n extrait deg usaru awḥid i yexdem Ǧamal Gennif. Ya a mmi. Ihi, a yemma, ass-agi ur nettɛeṭṭil ara. Ayɣer a mmi? Ass am wass-a yettufaras. Xas iṭij-agi yettdawi ula d amuḍin, neɣ tḥireḍ ɛni ar tejmaɛt? Mačči d tajmaɛt i ɣer iḥara. Ad ḥayat ur nezmir ara ad tbeddel. Twalaḍ d acu i ɣ-d-yenna ṭṭbib ass-nni? Ala a yelli, ma yella teẓriḍ ur tezmireḍ ara, xas ruḥ s axxam. Xaṭi a yemma, amek akka i d-tenniḍ iṭij am wagi yettufaras? A sseɛd-iw a rebḥeɣ ma waliɣ amecṭuḥ-agi yettimɣur. D acu i t-igan d amecṭuḥ? Iḍelli kan i s-d-texḍeb setti-s. Ihi, ad d-nheggi azger, ad d-nernu iḍebbalen. Waqila teɛǧeb-ikem teqcict-nni, ay. Ih, a mmi, ma teɛǧeb-iyi kan, yak. A sebḥan Ṛebbi i tt-ixelqen, iban rrbeḥ ɣef wudem-is, a mmi. Ihi, s acu i teffreḍ fell-i, a yemma, ur t-ẓriɣ ara? Ih, a mmi, ad k-d-ḥkuɣ. Asmi tella tmeṭṭut n Dda Muḥend s tadist, kečč tesɛiḍ 4 snin neɣ 5 snin, mecṭuḥeḍ, ur cfiɣ ara. Inṭeq baba-k ar Dda Muḥend, yenna-yas: "Atan ma terniḍ d taqcict ɣur-wen, ḥṣu deg wass-a, attan d tislit-iw." Inṭeq Dda Muḥend, yenna-yas: "Jmaɛ liman, ḥaca ma tedwareḍ deg wawal-ik, nekk awal iffeɣ-d deg imi-w." Ad fell-asen yeɛfu yerḥem, refdeɣ-d iɣsan-nsen s ṭṭaɛa d ṛṛeḥma. Yerḥem Ṛebbi. Ǧaɛfar d tmeṭṭut-is. Ur iyi-d-qqar ara yella kra yeḍran a mmi. Wwḍen leɛfu Rebbi. Ixla uxxam-iw deg yiwwas. S leɛqel. A mmi, ur nesɛi amek. A Zahya! A Zahya! Ɣiwel awi-d lkas n waman. Akka twalam, mačči d taqsiṭ i d-yexdem, mačči kan yettekkes-d ciṭuḥ ciṭuḥ sya u sya bac akken ad walin amek i da tetteddu tqsiṭ. Alors, ma nmuqel di tira, xaṭer tikwal tella tira i d-yettenṭaqen deg imeslayen n ubrid, c'est-à-dire langage populaire, di imdanen ad t-fehmen. Tikwal tella tira tcuba tamedyazt, donc tella tira tesseqdac allaɣ, tikwal tella tira s imeslayen icebḥen i d-tteffɣen di tmetti, tikwal nessexlaḍ akk awal n tmetti mebla ma nesɣerbel. Kečč amek i textareḍ tira-inek? Amek akken, justement, ça me fait vraiment plaisir imi d-testeqsaḍ akka, xaṭer tikwal lɣaci ssewhamen-iyi s kra n yisteqsiyen, mi ara walin lḥaǧa tecbeḥ, ad k-inin, ma walin awal yeqɛed, yerẓen, zeddig, fessus kan akka, ad k-inin d tamedyazt. La, taqbaylit-nneɣ, la nature-ines déjà ccbaḥa n teqbaylit akka i tella. Mi ara teqqimeḍ ar lɛebd ad k-d-ihedder, ad yili wawal-nni-ines iruḥ s leɛqel, yeqɛed, mačči d asefru, ça n'a rien à voir, ulac akk asefru, axaṭer taqbaylit akken i tga déjà, taqbaylit s timmad-is d awal zeddigen, yeṣfan, iserrḥen, rqiqen, lqayen, akka i tga. Ɣef wayagi lɣaci tikwal ssewhamen, ma kini walaɣ lfilm, yettaḥsab-iyi-t Rebbi d asefru i d-yettawi. Non, ça n'a rien à voir. Taqbaylit, d tagi d taqbaylit. Ad nerfed, ad nezdi lqedd-nneɣ, axaṭer taqbaylit-nneɣ akka i tga. Tmeslayeḍ ɣef wayen i txedmeḍ keččini, ahat llan d awal i ixedmen, ḥemmlen ad, parce que en réalité, ulac akka asaḍuf, une loi i d-yeqqaren belli ilaq ad truḥeḍ akken tzemreḍ ad txedmeḍ asaru s tmedyazt, ulac ugur. Bien sûr, bien sûr. D acu, ɣef wannect-agi, axaṭer nekkni ma nebdu, axaṭer ma tebdu ssinima nezwar deg seg-nni, ad d-uɣaleɣ arma d ɣur-s i wakken ad k-id-jawbeɣ ɣef usteqsi-agi-inek. Lɣaci, ad k-yini, walaɣ-d lfilm, mi ccɣel d la poésie. C'est-à-dire, ɣur-sen la poésie, c'est théâtral, c'est xaṭi. Xaṭi, taqbaylit, c'est vrai, yal yiwen yesɛa un style d'écriture. Meɛna, ma nmuqel timura tiyaḍ, mi ara ketben asaru-nsen, ketben-t s yiles-nsen, la langue, voilà, s yiles i iqeɛden, mačči d lɛib nekkini ma walaɣ lfilm s teqbaylit, s imeslayen iquranen, ilqayanen, d ṛṛeḥma Ṛebbi, ack-it, ack-it, ayɣer? Axaṭer yessawal i lɣaci ad issinen taqbaylit lɛali, u daɣen yeqqar-d d tagi d la culture-nneɣ, d tagi d nekkni. Nekkini, mačči d tiyita d-wteɣ deg wid yettarun imeslayen-agi n ubrid i d-tenniḍ, mačči d tiyita d-wteɣ, meɛna nekkini mačči d yiwen akk i iḥaren i wakken ad d-fkeɣ i lfilm i lɣaci, asaru, ad sen-iniɣ, voilà, uliɣ s tagi n ubrid. Tagi n ubrid, pour moi, d tagi nhedder, imi qqareɣ tagi, ma d-iniɣ taqbaylit, tin n ubrid, d tin akken i iqeɛden, d tin akken yesɛan lmizan, ma ak-d-iniɣ awal, yella wawal deffir-s, tagi d taqbaylit. Leqbayel-nneɣ d wigi. Taqbaylit yiwet tebna ɣef lsas, awi-d kan ma d agella nesseɛreḍ nesseɣerbal-itt, neqqar-as d akken iwata lḥal, xaṭer diɣen atik asaru d tamsirt, c'est une leçon, aqcic, tameṭṭut, argaz, ad walin, ad ssikden, ad d-lemden. Ad k-yeɛfu Rebbi. Alors, ma d-nkemmel deg wayen i d ay tura, acḥal teqqimeḍ di tournage-inek, xaṭer comme taqsiṭ meqqret, même asaru-agi diɣ meqqer, ah? Ah oui, oui. Am nekk, même nekk meqqreɣ. Tanemmirt a Kamal. En fait, c'est vrai, nɛeṭṭel aṭas. Ayɣer nɛeṭṭel aṭas? C'est pas évident. Xaṭer nezwar-d ma truḥeḍ akka ad tturniḍ un long métrage, tikwal les autorisations, ilaq ad sen-d-teḥkuḍ akk ddunit-ik bac ad ak-inin acuɣer ad tturniḍ, ɣef acḥal ad tturniḍ, d acu i d-tenniḍ, awi-yi-d la copie n scénario s teqbaylit, ad sen-tt-tawiḍ s teqbaylit, ad ak-inin ala, ɛawed-iyi-tt-id s trumit, ur nefhem ara kra imeslayen, ma s-tewwiḍ s trumit, ad ak-yini tkompliki cwiṭ, ɛawed-iyi-tt-id ma yella mada bik, ɛawed-iyi-tt-id la traduction s taɛrabt. Déjà wigi ɛeṭṭlen-aɣ aṭas, les autorisations et tout ça, mebla ma ternuḍ daɣen le non-professionnalisme, ilaq ad t-id-nɛekked, n kra les acteurs msakit, aḥlil, tikwal ilaq ad d-inin akka aḥlil, mačči d tiyita, mačči d ayen nniḍen. Tikwal lɣaci diɣen ur ttaken ara lqima i wayen akken ixeddmen. Ad k-yini azekka ad tprépariḍ les plateaux-inek, ad tsewleḍ et tout ça, azekka ad k-d-isiwel, ad k-yini wellah sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel, d acu ad s-txedmem? Ulac d acu ad s-txedmeḍ, axaṭer ineṣṣef lfilm-nni, safi, rǧu kan, in-asen i wiyaḍ-nni, ruḥet ad isahel Rebbi, asmi ara yewɛu fell-aneɣ, ad nkemmlet le tournage. C'est dommage, axaṭer ula ixuṣṣ ciṭuḥ le professionnalisme, sinon la volonté elle est là, la volonté elle est là, lɣaci ḥemmlen mliḥ ayen xeddmen, ça m'a fait vraiment plaisir, axaṭer mmugreɣ-d kra n yimdanen di tmurt, ugmeɣ-d ar ɣur-sen, ɣas ad ten-tafeḍ meẓẓiyit, meẓẓiyit, meɛna ad twaliḍ deg wallen-nsen belli d lɛibad yebɣan ad ruḥen aṭas ar zdat. C'est pour ça, c'est un espoir i le cinéma kabyle. Wakken ad naẓ d lɛebd ad tafeḍ meẓẓiyit, ad d-mmektiɣ kan akka Wissam, c'est un directeur photo aussi. C'est un jeune, yesɛa la volonté, yeḥrec. Les régisseurs daɣen d lɛibad ad d-yekker ṣṣbeḥ, aṭas n tazzla, xmi-d aya, xmi-d aya, d lɛibad vraiment ssefraḥen i wakken ad nexdem akka d asawen lḥaǧa yelhan. Donc, kečči d tirmit, c'est une expérience iman-ik, akked werbaɛ-ik, akked txedmeḍ asaru-agi-nni, neɣ d imdanen i tessneḍ acḥal aya? Alors, d lɛibad, bon, xaṭer di lweqt-nni nekkini mi d-ruḥeɣ, drus kan akka i yellan ttintéressé ar ssinima, drus aṭas. Alors, mi uɣaleɣ abrid-agi, ufiɣ llan wid ur ssineɣ ara, llan les jeunes ur ssineɣ ara. Meɛna wid n ǧǧiɣ i yellan aṭas, wid n ǧǧiɣ am, bien sûr, mi ara d-hedreɣ ɣef Ḥusin. Ɣef Ḥusin d yiwen lɛebd, ssnen-t akk medden, yettwassen, yessen ad ixdem, yesɛa sa manière, yesɛa sa touche, puis voilà, d yiwen, il est confirmé, d yiwen d netta. Maǧid Nayat, d yiwen yezga di le théâtre, yettwassen, yeqdem ma tebɣiḍ di le domaine-agi. Un ancien. Voilà. Safi d lɛibad qui juste nesɛa aṭas n tmusni gar-aneɣ, necrek-aɣ aṭas n leḥwayeǧ, safi widak, ad naweḍ kan s weddaɛ ixef n wawal, yeẓra ar wani iteddu, nennum nxeddem akkenni, nemyussan. Safi, on a essayé tikkelt-agi wakken ad nejmeɛ gar imecṭuḥen yakk d wid ixedmen déjà, wakken neddukel-as i uchantier-agi nexdem-it jmiɛ, voilà. Alors, deg iseggasen-agi ineggura nwala d akken aṭas i ixeddmen isura, c'est-à-dire deg yiwet lǧiha d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen, wid ukan ad xedmen aṭas n yemdanen, acu kan ad yili usɣerbel. I lǧiha nniḍen d anatik, ccɣel am akken nettḥiri ad d-nesnulfu, uqbel ad nelmed amek ara d-nesnulfu. Ouais, ouais, c'est vrai. Nekkini gar wid, ur teffreɣ ara fell-ak, nekkini gar wid iḥaren, en 2014, mi wen-d-fkiɣ aṭas i iɛeddan dagi ṣṣwab iɛewjen, le planton et tout ça. Gar wid, si mi nessen kan akkagi, si mi nessen ad nerfed akkagi, ad nexdem un cadre, nekker nexdem. Mais c'était di lweqt-nni, c'était un contexte nniḍen, parce que di lweqt-nni, awi-d kan d acu ara d-nesseḥbiber, ad t-neffer i teqbaylit. C'est pour ça qu'on a, nexdem-it kan akkagi, c'est des DVD, ncommercialise-iten, nexdem-iten même ça avec du matériel kan akka n ubrid, ma tebɣiḍ, c'est des caméscopes. Mais imir-nni, c'était autre chose. Imir-nni ulac aṭas le cinéma kabyle, ulac aṭas akk i ileḥḥun. Alors nekkni, nenna-yas pourquoi pas ad nexleq abrid akka, ad nseyyi, finalement ça a marché. Nekkni d imezwura i d-issufɣen les DVD-nni imecṭuḥen. Et après ça a marché. Mais umbeɛd ufiɣ-d belli d lekdeb, ufiɣ-d mačči d lɣaci i ttkellixeɣ, ttkellixeɣ ɣef yiman-iw finalement. Ttkellixeɣ ɣef yiman-iw, axaṭer mi ara d-kkreɣ azekka ad d-awiɣ lfilm, ad s-t-id-serseɣ ɣer dagi, win ad t-isneqden neɣ wid ay yessnen, finalement d nekk i ixeṣren, axaṭer yezmer ad yi-d-ihder ɣef leḥwayeǧ, ɣef les bases n ssinima, ad afeɣ iman-iw ur tent-ssineɣ ara. Ɣef waya, di 2004 rriɣ aḍar ar deffir, nniɣ-as pourquoi pas ad uɣaleɣ ɣer lakul, am nekk am medden, ad neḥfeḍ d wiyaḍ, ad neḥfeḍ ar iberraniyen, dɣa mi d-usiɣ ɣer dagi, c'était l'occasion ad nissin wid yessnen ssinima s tidet. Uɣaleɣ ɣer deffir i wakken i greɣ iman-iw ɣer leqraya, uɣaleɣ-d si swadda. Neḥfeḍ d ayen ilaqen, maca mazal amecwar ɣezzif i qqaren, meɛna, voilà, on s'y met daxel-nni, nesteqsay wid yesɛan imusnawen imeqqranen, neqqar di ccɣel-agi. Armi d ilindi, nniɣ-as pourquoi pas, tura je peux proposer quelque chose zeddigen, à la rigueur, ɣas ma yella les moyens ulac aṭas, meɛna j'ai proposé quelque chose de correct, voilà, une belle image, un son lɛali, j'ai investi di le son, xedmeɣ son lɛali, la musique, sawleɣ-as i win yessnen di le domaine-agi, Belɛid Abranis, ixdem-iyi-d un thème musical, ce que on ne voit pas, ur t-nettwali ara, ixdem-iyi-d tout un thème spécial pour le film, il a traité, inuda ad iẓer d acu lfilm-inu, ixdem-as-d un thème ack-it, ixdem-iyi-d tout un thème musical. Voilà, on a essayé de faire quelque chose de très correct, i wakken ad nessefreḥ imdanen, tout simplement. Ala, mazal ad nkemmel, acu kan akk nezɛer-ik ad twalim ciṭuḥ deg usaru awḥid i yexdem Ǧamal Gennif. Azul. Azul fell-am a Tizi. Kif tiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kemm? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Ini-yi-d, tḍebbreḍ-iyi-d les cours-nni? Ala, wellah, nekkini ma ufiɣ-tent. D acu kan, ur tqelliq ara. Yufa-tent Fuad. Ayen teḥwaǧeḍ ad t-tafeḍ ɣur-s. Anwa d Fuad? Anwa i d Fuad? Tebdiḍ ad tettkellixeḍ fell-i. Fuad, ameddakel-nni-inu. Ah, d ṣṣeḥḥa. C'est très gentil de sa part. Ilaq ad t-waliɣ ad s-iniɣ tanemmirt. Netta mačči d tanemmirt i yeḥwaǧ. Yebɣa ad ɣ-txellṣeḍ lqahwa akken ma nella. Eh, ulac ɣer-s. Tameddit-agi lqahwa-nwen sɣur-i. Aya d'accord. Aya après. Ad tḥader iman. Azul a yelli. Amek akka tettiliḍ ass-a? Ɛeslama a mmi. Ass-agi yecreh wudem-ik. Acu akka i k-id-yesferḥen? Meḥsub zik s imeṭṭi d-keččmeɣ s axxam. Akka a mmi yak. Ad tettfareḍ ɣef yemma-k. axxam-nneɣ. Lameɛna uqbel ad nɛeddi ɣer jida. Teẓriḍ lukan ad tẓer usiɣ-d ar dagi ur ɛeddaɣ ara ɣur-s, ad iyi-tneɣ. Amek akka? Jida-m tettili weḥd-s, kunwi weḥd-wen? Tagi d l'histoire meqqret, mbeɛd ad k-tt-id-ḥkuɣ. Iyya-d kan. Wagi d axxam n jida. Ɣer meskint, tella tettɛici weḥd-s. Mbeɛd baba yewwi-tt-id ɣer ɣur-neɣ. Nettat i yi-d-iṛebban. Tagi i tt-ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Am d-iniɣ ṣṣeḥḥa Tiziri. Tamurt-agi d tin ssneɣ. Berka ur ttxerrif ara. Kečč i tluleḍ di temdint, acu akka i k-d-yawin ar dagini? Ala, nwala-d kra n tugniwin d ccfawat, d akken aqcic-nni yuɣal armi d axxam-nni, yemmekta-d asmi yella d amecṭuḥ. Akka. Oui, bɣiɣ, mi t-ttaruɣ, bɣiɣ ad d-xelqeɣ ciṭuḥ n le suspense, ma tebɣiḍ, i wakken ur ɛeggun ara di la routine, ur bɣiɣ ara ad sseɛyuɣ lɣaci, alors fkiɣ-asen cwiṭ am akken d asirem, axaṭer mi myussanen netta d teqcict-nni, cwiṭ tlul tayri gar-asen di l'université, comme netta di temdint, yeẓra kan iman-is belli n temdint, tenna-yas teqcict-nni, ass-agi ad k-awiɣ ar yiwen umkan i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Axaṭer taqcict-nni mi tewweḍ ɣer l'université, ula nettat tuɣal tezdeɣ di temdint. Alors tesḥewwes-it-id ar tmurt-ines, ar tmurt n teqcict-nni. Mi d-yewweḍ, ttuɣalent-tt-id tteswirat, am akken amkan-nni d amkan yessen, netta dinna i d-ilul. Asmi mecṭuḥ, d win i d akken i t-id-tewwi, d axxam n baba-s, d axxam n yemma-s, ma ur d-yewwi ara akk s lexbar. Alors mi yekcem ar dinna, ccɣel, les images-nni i yettwali, am akken yettwali d iman-is dinna, iwehhem kan. Alors, ɣef waya i bɣiɣ ad sḍemɛeɣ lɣaci, am akken qrib ad tefru, c'est là que ça, i nettali un deuxième palier, i wakken ad nekcem. Alors, tikwal nettḥussu am akken-nni tella une réalité, d tilawt. Tikwal, ccɣel am akken-nni, il y a un peu l'imagination, tella un peu d ciṭuḥ n ssinima, ma s-nsemma akkagi. Xaṭer txedmeḍ kra les tableaux, tameṭṭut i yukren aqcic, tbeddel trafic, le papier, et cetera. Annect-agi ur t-nesɛi ara di leɛwayed di tmurt n Leqbayel, d ayen i iḍerrun aṭas di temdinin, mi tudrin-nneɣ ur t-nesɛi ara tamsalt-agi. Kečč txedmeḍ taqsiṭ-agi tḍerru di taddart. Dagi, par exemple, taqcict, ad teɛreḍ aqcic ar taddart, ad tawi s axxam, et cetera. Ur tt-nesɛi ara, mais il y a un peu d'imagination, c'est bien de faire des ouvertures. Exactement. Alors, testeqsaḍ-iyi-d aṭas n yisteqsiyen, ɛla kulli ḥal, deg yiwen usteqsi-agi, mais ack-iten, en fait, ack-iten ayɣer. Justement, i wakken ad d-xelqeɣ un déclic daxel n l'histoire-nni, alors nniɣ-as amek ara ssengugiɣ ciṭuḥ lɛibad-nni yellan contre. Alors ufiɣ-d d akken taqcict-nni ad tawi aqcic-nni ar taddart, d leḥwayeǧ ur tent-nqebbel ara, yiwen lweqt ur ten-qebblen ara Leqbayel. Alors c'est là, justement, imeddukal-nni n baba-s, mi ara tessiweḍ aqcic-nni ar taddart, ad tt-id-mmagren. Syenna tebdu la rupture, justement, ad awḍen, ad s-siwlen i baba-s, ad s-inin yelli-k tekkes sser fell-aneɣ. Ur teẓriḍ ara, yelli-k tewwi-d argaz ar ttnaṣfa n taddart, u mačči d leɛwayed-nneɣ, yerna keččini d anifi, asmi ara t-yaweḍ lexbar baba-s ad yezɛef fell-as, d'ailleurs, ad yaweḍ même qrib ad tt-id-yestaxer di lakul. Alors, bɣiɣ ad toucheɣ le point-agi, bɣiɣ ad d-fkeɣ, maca ad d-fkeɣ ṛṛay-iw. Bɣiɣ ad asen-iniɣ i lɣaci d akken leḥmala-nni ma tili zeddiget teṣfa, ulac lɛib deg-s. Voilà. Alors, toucheɣ le point-agi, ma d tameṭṭut-nni, ayɣer tameṭṭut truḥ tuker et tout ça, c'est vrai que c'est une fiction, mais ttwaliɣ, bɣiɣ kan ahat ad kkseɣ lqima-nni, i wakken i tameṭṭut ad teqqim kan d tameṭṭut n Leqbayel, ad teqqim kan daxel utiṭuc-nni-ines ur tezmir ara, ala. Ufiɣ-d belli tameṭṭut truḥ ar temdint, nessken-itt-id tersa akken ilaq, et ben, elle a osé, txemmem d le mal i texdem, mais voilà, la femme kabyle aussi peut faire du mal. Akken i tezmer ad texdem ayen lɛali, d ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ, am nekkini d argaz neɣ d tameṭṭut, akken yezmer ad ixdem lḥaǧa lɛali wergaz, yezmer ad texdem tmeṭṭut. Akken yezmer ad texdem lḥaǧa n diri, yezmer ad tt-yexdem wergaz. Safi, bɣiɣ ad ssemqarbeɣ timuɣliwin gar tmeṭṭut d wergaz di la société kabyle, tout simplement. Ɣef waya i basculiɣ ciṭuḥ timsal di tira. Voilà. Imi tettaruḍ, daɣen, tebɣiḍ ad tessemlaleḍ lqerḥ akked lferḥ, mais, c'est-à-dire, taqsiṭ am akken vers la fin, tettban-d anda tetteddu, xas ulamma i tlemmast i yella tiyersi. Tettban-d amek i tetteddu, mais yecba Rebbi ma twalin lɣaci, mačči d ayen akka, justement, ssufɣeɣ-ten lḥaǧa tayeḍ, ssufɣeɣ-ten akk lḥaǧa tayeḍ, ssufɣeɣ-ten yiwet la symbole acki-tt, ǧǧiɣ akk, ma tebɣiḍ, c'est ma vision, aṭas lɣaci ma twalin, ttraǧun, c'est vrai, balak aṭas i yettraǧun, a s-yini iban ad zewǧen, tefra, akka ttwalin, mais nekkini mačči akken i ttextareɣ, en tout cas, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim asya-tali, mačči akken ya, j'ai pensé beaucoup plus sur une valeur kabyle acki-tt, ur ilaq ara wen-tt-id-iniɣ, axaṭer am ulac cwiya kan. Ilaq ad twali. Voilà, ilaq ad twali. Alors, tella aussi, xaṭer asaru tikwal ttcebbiḥent tugniwin, les images. Et les images akked le paysage, la beauté des paysages, yernu tikwal ccbaḥa i usaru. Textareḍ kan akken kan deg umḍiq anda tettidireḍ, neɣ d imukan i d-repériḍ akken uqbel déjà? Alors, aṭas deg-sen d wid i d-luleɣ, d wid i ttidireɣ quotidiennement, meɛna rniɣ-asen-d, meɛna nḥewwes akka ciṭuḥ, surtout Lḥusin iḥemmel akka, c'est la qualité Lḥusin, ilaq ad s-tt-id-nader quand même, wa nsellem fell-as. Axaṭer d yiwen n lɛebd yesɛa une exigence di l'image. Alors, c'est mes images à moi, en fait, ben, c'est conception et tout ça, meɛna netta iḥemmel ad inadi, mi yeɛya kini, pourquoi pas, ad nejwi tiɣilt-agi, ma tella kra ara ɣ-d-ibanen, akken i qqaren Anglais, netta akken i iga. Iya, ad nejwi tiɣilt-agi, peut-être il y a un plan dagi, et tout ça. Alors, le mélange-nni akked la patience-nni, c'est vrai que nnuda cwiṭuḥ ɣef imukan, u meɛna ddeqs deg-sen di tamaḍt n Ɛin Lḥemmam, di Micli, deg Ferḥunen plus exactement, deg idurar, dinna i newwi aṭas, i d-nugem aṭas n tugniwin. Voilà. Kunemti akked kunwi, ken-ǧǧeɣ tikwal d kunwi, ad d-tagmem kra n tugniwin deg usaru-agi awḥid n Ǧamal Gennif. Amek ihi? Iɛǧeb-ik lḥal dagi? D ṛṛeḥma Ṛebbi dagi. Kagi au moins nekkes lxiq-nni n la vie. Wallah. Wa nettoyer les poumons seg uɣebbar-nni. I tura? Sani ad nruḥ? K-awiɣ ɣer yiwen umkan ɛziz aṭas, aṭas fell-i. Ad nruḥ anda i m-yehwa. Awi-d kan ad kem-yeɛǧeb lḥal. Akken i yeɛǧeb, wala kan keččini. Iyya-n ihi ad nruḥ. Iyya. Nniɣ-ak. Nniɣ-ak mačči d zzin n Fransa akked Marikan akka ɣur-k. Twalaḍ ccbaḥa n tmurt-nneɣ. D-nniɣ ṣṣeḥ. Ilaq-am ad txedmeḍ di l'agence touristique. Tfehmeḍ mliḥ i la publicité. Wissen kan ma ṣṣeḥ ayen akka d-teqqareḍ. Seg wul-ik neɣ tmesxireḍ, tmesxireḍ fell-i? D tidet yeṣfan am zzit uzemmur. Neɣ aman n lɛinṣer. Acḥal cebḥent imeslayen-ik. Ttarran-d ṛṛuḥ. Ur tteffreɣ ara fell-am iḥulfan-iw. Ttwaliɣ-kem d tilelli. D ccbaḥa. Ula nekk ttwaliɣ-k d aqcic lɛali. D win yettaken azal akk i wigad s-d-izzin. Tagi i k-ḥemmleɣ. Acḥal aya telliḍ di lxaṭer-iw. Uqbel ad kem-issineɣ. Ad nekker kan ad nruḥ, xaṭer ad d-yewwet ugeffur ad nuɣal d aman. Amek i s-yenna winna? Ur nelli ara d lkaɣeḍ. Nekkni seg uẓar-is i d-nefruri. Ihi aql-ak terriḍ-as tajmilt i win d-yennan akka. Yeɛni aql-aɣ neqqim di tiɣilt gar tɣaltin i t-icennun. Mačči kan d ccna i icennu. D lxuf i yugad ɣef tɣaltin-agi. Ad tent-yeɛfes ṛṛmel d tzantin. D ṣṣeḥ. Tazant deg umkan-is, tazemmurt deg umkan-is. Ma d kečč i k-yefka Ṛebbi lǧehd n tzemmurt. Ad nuɣal ad nkemmel awal. Alors, di dialogue, terra tajmilt i Lewnis At Mengellat, mais d'une manière indirecte. Ilaq yili win ad yessemḥesses i tezlatin n Lewnis. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. D tidet, d yiwet n teqbaylit i ḥemmleɣ aṭas, taqbaylit-nni-ines d waṭas am netta, bien sûr. Alors, ur ẓriɣ ara ma d tajmilt neɣ d acu-tt, meɛna d amedya deg wawal. D amedya, axaṭer mkul, si le quotidien n Leqbayel, mkul mi ara yebɣu, ma yebɣa ad d-yini lḥaǧa yerṣan, swa ad yuɣal ar wid ɣ-d-iǧǧan, mačči d wid i ɣ-tt-id-iǧǧan, d wid s-isnernayen, akka ara d-iniɣ. Bah oui, c'est une fierté wakken ad s-terreḍ tajmilt i wergaz am winna, icebbeḥ Rebbi, axaṭer d yiwen wergaz yuklalen aṭas n leqder, iseḥfeḍ-aɣ aṭas, islemd-aɣ aṭas, yemla-yaɣ aṭas. Alors, yewwi-t-id wawal, yewwi-t-id umeddaḥ di teqsiṭ, dɣa ayɣer ala ad s-nettarra tajmilt wa nsellem fell-as. Ala, d ayen igerrzen s waṭas. Alors, ma d akken ad d-nemmeslay ɣef teqcict-nni, nettat tewwi arraz waqila, le rôle féminin, nettat i t-yewwin, neɣ les informations ur ṣeḥḥant ara? Ṣeḥḥant, d tidet. D tidet, ur teḍlimeḍ ara. Alors, aseggas-agi, yettekki s uwḥid di le Festival National du Cinéma, le film amaziɣ di Tizi Uzzu, d taqcict-nni i yewwin meilleure interprétation féminine. Di le rôle-ines uwḥid-agi, axaṭer turar-it akken ilaq, u d taqcict yeqqaren daɣen ssinima, yettruẓen aqerruy-is, yebɣan ad teḥfeḍ, d'une modestie, d'une simplicité, yettrebga daɣen ad tetturebba akken ilaq. Ɣef waya, icebbeḥ Rebbi, tuklal, tuklal tout simplement, tuklal i wakken ad tawi arraz-agi, mebruk fell-as, mebruk ɣef uwḥid daɣen. Afud igerrzen, u s-nini daɣen atik bravo, kulci, tanemmirt ɣef leqdic-ines. I tikkelt tamezwarut ad turar ssinima yerna? Turar déjà, tesɛa tirmit, l'expérience. Turar cwiṭaḥ, mi turar, ẓriɣ amek asmi, justement, asmi i tt-id-mlan teqcict-inna, nwala-tt di kra akkenni mecṭuḥ, nekk akka des petits rôles, mi taqcict-nni tettban-d akka, win yessnen cwiṭaḥ ssinima, le visage-nni-ines yettban-d belli d lḥaǧa ara ixedmen aṭas. Leɛmer turar un rôle akka amezwaru. Dɣa nniɣ-as ayɣer ala, axaṭer ma twaliḍ akka lɛebd tikkelt tamezwarut, ad twaliḍ amek i ihedder, amek i yebded, win iḥercen cwiṭaḥ deg winat-agi ad iɛqel belli tesɛa un potentiel, ɣef waya nniɣ-as pourquoi pas taqcict-agi, nettat ay yuraren le premier rôle. U lḥemdullah ur neḍlim ara, ur neɣliṭ ara, newweḍ ar lebɣi s turart-nni-ines, oui. Voilà. Nwala daɣen atik Aẓru n ṭhur, le paysage, u tecbeḥ daɣen atik di tmurt n Leqbayel, taqsiṭ n tayri, mi ara ttmeslayen, tecbeḥ teqbaylit, ama i wawal, ama i ḍul d imeslayen n tayri, tella tayri deg umeslay. Ak yeɛfu Rebbi, ak yeɛfu Rebbi, taqbaylit tecbeḥ kulci. Nekkini akka i tt-ttwaliɣ, taqbaylit tecbeḥ deg wawal, tecbeḥ s tayri, tecbeḥ deg umennuɣ, même tikwal, même di leqbiḥ tecbeḥ teqbaylit, axaṭer taqbaylit tetturug, tetturug, tettnuddum d sser, voilà. Alors c'est pour ça, mkul mi ara d-neddem asaru akka i yettwarin à ma manière, axaṭer mačči, ur ilaq ara ad d-iniɣ c'est une vision n yiman-iw kan, teɛna-yi kan, mkul ma yaru yiwen lḥaǧa s teqbaylit lqayen, ça me fait vraiment plaisir. Ur ttwaliɣ ara akk d aḍeggar lweqt i wakken ad tferrjeɣ, i wakken ad ɛeṭṭleɣ fell-as, axaṭer d aḥfaḍ kan ara neḥfeḍ. Ala, asaru tekfiḍ, iɛedda deg waṭas n tfaskiwin, ur ẓriɣ ara ma ad iɛeddi dagi di tzeɣwa dagi di Fransa, neɣ ad d-iffeɣ en DVD. Alors, pour le moment, bien sûr, ur nettɛeṭṭil ara, ur nettɛeṭṭil ara ad d-izzi dagi kra n les salles akka di Fransa, puis ɣur-neɣ da akkin-a, et puis ar Kanada, ncallah. Alors, ad nettheggi s leɛqel, s leɛqel, wanda iɛedda dagi, iɛedda en Allemagne, iɛedda dagi di l'Est, iɛedda leǧwahi n Fransa, iɛedda di Metz, iɛedda di Nancy, tout ça. Mazal ad ikemmel abrid-is, mazal Nantes, mazal iɛedda di Lille aussi, ad nsellem akk fell-asen wid i iruḥen, aṭas lɣaci. Voilà, di Lezzayer, iɛedda kan di Tizi Uzzu, c'était un plaisir, xaṭer aṭas n yimdanen i d-yusan, ferḥen, on a fait un débat derrière, c'était vraiment, c'est très sympa, sslam fell-asen aussi. Voilà, u mazal ad yaweḍ anda mazal, ad iruḥ anda ilaq diɣen. Voilà. D ayen igerrzen s waṭas, ahat d asenfar i d-islun isenfaren nniḍen. Donc, il y a un projet deffir projet-agi. Mais wagi d ayen yekfa. Wagi d ayen. Wagi d ayen, wagi, lamana tewweḍ bab-is, voilà. Yella abrid-agi, on reste sur la thématique toujours, nekkini, mazal ur d-yeffiɣ ara lmux-iw di Lezzayer, alors mazal-iyi yiwen usaru, mbeɛd, peut-être, mbeɛd ad neɛreḍ ad nxemmem ɣef wayen nettɛici dagi. Meɛna mazal-iyi yiwen la décennie noire, le terrorisme, c'est une fiction aussi. Alors, ifuk s tira, aql-aɣ ɣef nettrutuc akked les techniciens dagi d Iṛumyen, d Leqbayel, et tout ça, nebɣa ad nexdem lḥaǧa tameqqrant abrid-agi. Ifuk s tira, yewjed, ad t-nettheggi akk merra, nxeddem tineqqiḍin tineggura, ça sera la décennie noire, le terrorisme akked les valeurs kabyles. Ad txedmeḍ di tmurt, neɣ dagi? Non, win ilaq ad yettwaxdem di tmurt, axaṭer ilaq, c'est les valeurs kabyles, leɛwayed n Leqbayel, yakk d tneslemt-nni i ɣ-d-wwin di la décennie noire, c'est la, ma tebɣiḍ, la thématique-agi bɣiɣ ad tt-rreɣ s amkan-is, en quelque sorte, s usaru. Ala, d ayen igerrzen s waṭas, afud igerrzen i Mass Ǧamal Gennif. Tanemmirt a Kamal. Alors, asefru-agi, ssarameɣ dakken asefru-agi d les téléspectateurs n Berbère Télévision, sɛeddan ara ahat ad t-walin dagi di Berbère Télévision. Ayɣer ala, bien sûr, nneɣ, d tagi nneɣ, bien sûr, avec un grand plaisir, bien sûr, ad d-yas lawan-is, bien sûr, ad t-walin s lferḥ d ameqqran, et puis avec une fierté, même ara sen-d-tefk BRTV, voilà. Tanemmirt tameqqrant i Ǧamal, afud igerrzen di leqdic-inek. Ad tesmektiɣ wid tt-id-yettwalin akka lawan-a, ixdem sin isura d imezwura, Ṣṣwab iɛewjen akked Le Planton, wigi-nni asmi yebda ixeddem kan akka s leḥmala, umbeɛd yusa-d ar dagi-nni ɣer Fransa, ɣer Lalman, anida yeɣra ssinima, yexdem asaru-s amezwaru, umi isemma Awḥid, c'est un long métrage i yesɛan tasaɛet u 45 neɣ 47 dqayeq. Voilà. Presque 2 heures, hein. Presque 2 heures. Voilà, qrib 2 n sswayeɛ i yesɛa usaru-agi-nni Awḥid, ssarameɣ dakken ur yettɛeṭṭil ara dagi di tzeɣwa dagi di Paris, i wakken ad t-id-ssken, i wakken ad t-walin merra, daɣen akk tidukliwin tidelsanin, neɣ les associations, tid i yebɣan ad s-d-fkent tinubga i Ǧamal, i wakken ad d-isenɛet usaru-agi-ines, i wakken ad t-twalim. Tanemmirt tameqqrant a Ǧamal a gma, ma tesɛiḍ awal neɣ tebɣiḍ ad tmeslayeḍ, ad nessaweḍ ɣur-k. Ah, tanemmirt-ik, iba, ad wen-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal, ça m'a fait vraiment plaisir, et puis voilà, c'est toujours un honneur ma d-taseḍ akka ad thedreḍ taqbaylit, d win tt-iheddren, ça m'a fait toujours plaisir, ttextiriɣ, tikwal c'est vrai, mačči akka ttextiriɣ, mais ḥemmleɣ ma hedreɣ taqbaylit, ad afeɣ win akken i yi-heddreɣ yettarra-tt-id axir tinna-inu, c'est un plaisir. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik i kečč, tanemmirt i BRTV, et puis sslam-iw d ameqqran ar tmurt n Leqbayel, ar Ḥusin, ar tous les techniciens, ar warrac n taddart-iw i participin di lfilm-agi. Ur ẓriɣ ara ma mazal cwiṭ lweqt ad sellmeɣ ɣef xwali dagi les Parisiens, comme ur d-zgiɣ ara déjà sina di Saint-Denis, tout ça. Mais tameṭṭut-iw Kahina yakk d Maxel, dinna, azekka ad ken-naweḍ, azekka nleḥq s axxam. Et puis tous les amis, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, à la prochaine, inchallah. Tanemmirt i Ǧamal Gennif, tanemmirt i kunemti akked kunwi i yeddan yid-neɣ alammi d tura, ssarameɣ d akken la d ifsasen fell-awen. Uqbel ad nferq, ad ken-ǧǧeɣ s kra n tugniwin usaru, ad ken-ǧǧeɣ la bande-annonce usaru Awḥid. Ssarameɣ d akken s kra n win tili iqeddcen a rrbeḥ a tafat s teqbaylit, ma d akken aṭas n wid ara ixeddmen isura, aṭas n wid ara yettarun, aṭas n wid ara ixeddmen amezgun, aṭas n wid ara ixeddmen tamedyazt, imi d annect-agi-nni ad d-ifken ahat ad nuɣal d imerkantiyen deg usnulfu. Lǧehd n tutlayt d asnulfu, mačči d awal kan, mačči d tikli deg iberdan ad nettzuxxu, maca ilaq ad yeǧhed aṭas usnulfu, u ad tili talelt i kra n win tin iqeddcen. Tanemmirt tameqqrant i kra n win iqeddcen s wul-is, tanemmirt tameqqrant i kra n win iqeddcen s wul-is, yerna-yas tamusni, u tanemmirt tameqqrant ma d agella ayen akk ara nxeddem, ad t-nxeddem s teqbaylit zeddigen i teqbaylit-nneɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Kecmet. Tkumt aya. Ɛeslama-nkent. Kulci mebruk. Mreḥba yes-kent. Imdanen-nni d nniya, ttqadaren, steṛḥiben s uberrani. U Nna Ɛelǧiya, rqiq lḥala-s, anda ara ɣ-terfed, anda ara ɣ-tessers. Tettɣaḍ meskint. D acu? Di lweqt-agi, di lweqt-nni n zik-nni, mačči kif kif. Wissen ma ad qeblen annect-agi wigi? Teqqel ar lmektub a mmi. Bonjour à tous et bienvenue dans cette édition de la mi-journée. L'Algérie, et plus particulièrement Alger, a vécu hier des inondations d'une violence inégalée. Près de 300 personnes, selon un bilan toujours provisoire, sont mortes dans la capitale. Yexla uxxam-iw deg yiwwas. A mmi, ur nesɛi mmi. A Zahya! A Zahya! Anwa awi-d lkas n waman? Tesɛiḍ lḥeqq a Ḥellu. Ɣur-m kan ad tettuḍ lekwaɣeḍ-nni. D wid i d ṣṣeḥ. Akka d-yekcem adabu. Mreḥba yes-m, la spécialité Siwzil di leɛmer. Oh, kala taẓif di leɛmer. La spécialité lɛali. Neɣ a Weɛli xzu cciṭan. Ay leɛmer ur k-walaɣ di liḥala am tagi. Awah a Nna Ɛelǧiya, ddunit-agi i d-neggra, simal ad tessusumeḍ ad s-qqaren medden d aɛeggun. Ayɣer, acu xedmeɣ? Ruḥ ad truḥeḍ, afeg awal. Labas, lḥemdullah.